Michael. Okay. Asa Marieta former mayor Michael Kaliliendo. Nchino mo iborwa wekenyorege kya Nyangongo. Tindi mukaji chino mo iborwa. Epare ye kare ko igorwa ko ye gorduwe mwaka 64 kare igoritu. Na bone si ya ikeire abantu babukire mu chioyo. Kabere pare ye ngosokiere cham gorwe town. Abantu banyamira baba ko ende town center ebagwetera gatia basoke Windies Park baende Nyamira. Igo echam go twakeani. Kabere abana be school no bara. Katato abana bagosome mtisi mbamenyeta. Bondi nyombe ichabeira matombe sengencho parte ligweteka. Gosabana ba minto. Goto ko boli bali ba usiana tene pare gwansero mu MCA. Representative yeito aseke nyore kimokia ward ndi ukinyarango. Lakini wanu tuamuli kilipa kwa oboli mwanya kwa marorande inwe. Epare akali tuatake kole merua ko tuasabwe bibande. Koru tuakine baka bona ko tuate miaka 60 ko endera. Mpara kiyanya ko sabwe bibande mwe Kenya. Kese ntwanya ko sabwe bibande bona tukumetia abantu mbara bakwati nyomba na babutika bakwana. Tango ku boss ko ngaki musweta buone Nyangongo. Ayo buone Nyangongo para ya dibire kabisa ntobu ati para to weta. Agan kitu Central Ward. Mo musee to twachorete otobolide oakirengako. Bono ntobu ati nchera abantu bandi bara gikoroshiwa. Cyari cyayirore rose baragato tukane. Eyitero ko Runyambera paka Windies Park roro. Njanya kolemwa. Njanya wana otokumeti nga kitoko ba. Embure gotwa bantu beko nyara gweta. Otoko bonyana abantu barwari to obugoria. Ne jibuni paro bondo kumi nga kitoko kora wana ntole town. Aiga Nyangongo gerigetie obisi agabana town center. Wana otokumeti otoko ba town nande para ndo twara. Mboso kukio abantu bali kobinsa mu Jesiko bakumi nga aiga town wana gosenga yi. Asi para chibanda ko bajiko tiko ke mufano. Bali yomba abantu bagajire. Bantu bono basi komeji nyumba tenant. Chianganye nyumba jire igo. Toko twaro murweye, wasi nga kitoko mukinya kitari. Mona munda kare murega twete. Osembo tuko kadde ko nyago je ko murweye agende nyakitari. No mane so bodi mo. Bono dokumenti. Omo MCO ito dio kinyaranga ya jete. Nge count di kwada ye count te bwati para. Obo soku ngakipanga nobo. Wabia nga yare. Wana mondo tayo to ikanga ba tu aja orete onendo bantu baroji. Oyo no MCA, ono mo chumbe, ono mo gaba na bantu abansi to baroji. O mano so bo. So kugeri ogeri. Aso ndo bansi otoroji. Atobe atokonye para, ntoge ntoko bodige toki. E para. Nambe ya ma ntoko bodia. E para. Samaria tangor kumartanya kirario. Ninjoria nyomba cyane cyama shituko irwamo namachi. Kone basti bukambe promotaro koruge sona mwane. Nimbwate kinyomba ngorenting esengo rusia school fees ngwakanira abana. Amasa yugari kominyoga are komo chikoira nona abana. Tunona bare kunya control ye bare kunya control. Bana masar kona baka kinyomba swati nyomba ime. Nona abantu bari bamete bana basi none sibakora bakuchoza babane mbara kunya bagete none matres ya bonse. Panyora matres ye chira macho ka mogoko rwonse marabani ospin wa ichire nyomba. Bana nchengora kinyora mogotorosarie para. Rosia senterere ndongeri ya sena fasire mogotorosarie mogoko tire mukamba karoche. Na into do saneke ngango torosa ni more para. Torosarie para do saneke ngango torosarie para. Usaba na bang na para boronge. Azamade no makari somali. No makacho Nyambera ga. Ige ngwa katoro chikura. Yu kinto amade chikura ko Nyambera ga. Ande bakatanga tose bae pare kuru rimumba renge SES na ria rimetu riongwa ya rengor. Pare kuru ngwa ya sogete pare nyanya korosi. Pare ye nongweta ojane pikipi njiro mo ende pikipi. Iga ngo ikana sume pikipi na magorochi apaka nkanyomba se ase pikipi kora. Ande mambi boygo. Bono mo MCA ga igaroche nga intutari bantu ba twamwagete chikura. Ase ngenjo pare igere town gati. Pare ye yara bere ngakisana. Unaga kina yari mirukabere.
paka bona agotire epare omwe MCA gabwate cheche asengenjo igo na nyora EPA yanga mokwane epare ye agateba nga epare moche moro asari udatiga nga bate tukusabe bande bamoto sari epare ne bande egase bawo tutorika go sine pado de torosari epare ngana to county enyagitari toto are para ebinde byonse bikorenga na burungu ndote tonse rusinga msini yani kila litu kotwanya ko sero nduna abantu kwerigeri toma kwerigeri nanya sana tokonyana to kwerigeri ndori ga asoko pe yo mwe musacha tozire pa omwe musie nonya tatageti epare ngonye butura tore dano ekioncho eria kabe ngoja tore mbia mono amalita njofure yumuti nkoro eyo machininde nkere nsaro gura nyankongo epare ndi abere gutusumbua epare nera konya bangana bechiro epare nere guturusiga ya turenye kitali eya butura bone gomungana na ya butura mogongo gaiga uri mu mururu kwana ya butura ngino mogongo asengindi obo butare ngogo tore nkoboriga bona bono maga itoka ga fana nkoro sirba people's park ga gone taro che pare arafu mu MCA ito oyu kurugudio kunyarango tuwa mbegete chikura atu mbegete pare tanyore ntwa bantu tuba chinyomba chyo pare ngera bantu ntwa basora ria asora ga bato ya chibese bantu batamire kurwa abato turusi osuru bono yo tukuruka kibagende omu MP ogitutu jache south ero monyena go tuikara public space ni to sabe to tenga e paranko rosi to wa chenda chito bako ira ga bama go chonjo na bata go sabe bana nande pare yo chaba manyi barana bangi tunya ko banda ba anto to hospital ga bana to bana ba baranto na kona serikali serikali una antunera to kwanyita byo sokino na matoke kuruma e to kwanyita byo no to ko ru to ko igele kurana to timbo to ko tumia pigi to ko gunsene pigi to ayira magoro ebiso biasambira bangina bono na sukuru yetu na chirega ga mchiriko nyara access ngiye ko so sukuru abana toireta bana bakuru abatu abazwe kitwa baire pare se main batch tare ya nyanko e pare ko Queen's Park tu anyambera bono bamanye ko muka batigire batombiri nganto begetikura dunyanga ngo bekere kura lakini bono ga batete baje batutumeke ngabali na bantu ojo gukora ndutete pare ko e pare ro suchi chana libya jama cha ro suku ya makaraba cha ro suku ya ndori ko mataronge kibaga ndo mata cha ro se pare buya no mwempiaro mo to se pare mo moima kara go juande tamne ro kore gobono ke bene ga to sa to se pare vengia tuete buya ara na to mo bekere kura abando baito mo je para nengia morote kibaga ndia to se dia para mo chumba to se dia para no nyonka na kibaga ndia to se dia para no to ga chikura bia mono samaritan chofre na bate inkoro Doya kwa ni bomo Asa Maritan Group kwa Jonas Bokosonjiri ndiye chairman ya Nyambera boda operators in fact pale ni para na watu wakolele gas na mtu boda kwa na boda twasaba the head MCA the head MP the governor whoever who belongs who responsible to this road aro si para to koja kyanga kwa kana tule bango asi county government ya Kisii igonda gete kubwa kwana mangana kubwati Marieta nengoro kwa Bernard Nyamwaro epare yabeire gekorierwa ase myaka emenge epare yasoki chibese emetienyete to yaetire igonda gete kobori kibagendi aye kibagendi chibese cheitokoria chiabagetutu seinoge karenya boraire rogoro gonda te gotebanga omomenyi bakono yonga gisore aye kibagendi ndate gotebi irane seino ekiagara twaro chengambu yeto kwa chikura sengenje ya nyoko wono kuire nirenga nabagetutu ogachanda abangina mwanja mangana yabegesa kwege abagaka mwanja mangana yabegesa kwege tagate koborie kamati ya CDF chibese chia CDF chionsipi igochi achirege sarogora chibese chionsipi chia CDF chiachirege tare igogendrete kwega cherana kweagacha asengenjo ya mambi tigakona wekana kananga ni gorase entiga tigi yomosike matiang na matiang ndate gogotebiga omondo yo mogotaranera no moibi oibire chibese cheito chos ngosariere chikura chiao nande nayo takere kobe president ngotebanga kibagendi tawe kibagendi tawe kasia kabisa ono ndango tirama aranga ke pare ya tuete pareye itugerio onyagitari atakere koirwa
lakini asenjo yeparembe igo twasiye tukogorangerie gari moimoki igapidi torosi bitanda by'ekigunia tomoimoki tomwire nyagitari botuko n'amagoro n'abang'ina n'abagaka igo tukoboria abarayi aba eye Kenya tore gose nese ng'ao tore tari korukugusi wa Lucas Nyareru cheno mwaki kura okito chache South kito Central Ward seto kuria rero igo twabokire aseng'enjo epara ya Nyankongo Nyambera Windisburg igo yasarikira ase miaka yonsi ere etanitie 5 etanya korosiwa etanya kurigereriwa amono mochumbe osoeta ase kirogeke omo MCA obere miaka 10 tanya korengereri goro yepare natanya korengereria inga abantu abamba bwene takorero haki ekero monta akura ase pare abantu bakwimukio mobere batira noro aseng'enje mbura yature nande garite konyara goeta ase ritukuria rero igo twamwa inga goika twanda mane egera barayi bamanye ng'a na intunto tagete tokorerwe ebintu bigendererete ekera abantu bari nobororo bagenderete kwandamana igo tokobori ng'a chitaya nchibekira ase abantu bande ingi chitabekire ase pare emmaro muchabekirwa ase asandons ingi chitabekire ase pare ekina kiekogera togotangaza nande togokura ng'a kibagendi must go tioki must go ongwa nani arati must go